puesta. Porting ko tasa. Pero basic lang. Ato tilakaw bisig piso wag gyud dapat na uhaw. Alright, good morning. Let's go. Belum tasakan yung bridge, guys. Flat, huh? May langit. Naglakaw ta nila. Bayar deh. Gua bisa ngilu kok. Old bridge nih. Sana. Lepas. Usang ini. Mau ditanya ano dah? Bridge. Kapoy po esta.
Tuyok ta dito ato tas at bangay. Ato may minsi. Dre may ubos lambrage. Gagaya mo ko. Stop na. Alright, let's go. Mitsa. Chicks. Oh my god. Nakatungod sa Mitsa. Take a paper and start making me every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts every thought you make, but I know for what it's for my
vapor blind. Wind is throwing me across the sky. My thanks to you, at least I can fly. I'm a vapor blind. This is what you've done. Thanks to you, turbulent doesn't scare me. Landong ngit-ngit man. Padong taibo. Wish. Padong taibo guys. Let's go. Oh, pengustan. Tamang tak lagi ya. Wish. So guys, padong taibo. Kita gamay lagi landong oh. Ada lang walang karasaan mo diyan. Tindot lah. Sa paghantod. Padong pag-uslog siguro. Hindi ko surrender. Sa inani lang. Sada. Landong. Kanindot pa pala landong. Indot tari guys. Oh, landong kayo ba? Sa pagkatod di cross. Sa inani lang landong. Huwag surrender, di ko surrender. Landong kayo. Basa. Kada yung panungan. Balik siguro ta kay gutom naman. Balik ta guys. Gutom naman. Okay. Pasal lang ito aja. Okay. Adong tasakan New Bridge. Bisikin lang, bisik ra. Bisik ra kena.
Bisig na. Bayar deh. Marcelo Fernandez. Muna new bridge nih. Bisig na nih. Guys, bisik. Ay. Bisik na guys. Bisig na. Luluya na. Hih! Alright. Uhaw. Uhaw. Hato talaga o bisag piso ay gida pagkain na ha. Okay. So na sa new bridge. Oops, hindi na lang. Alam ko na sa rin. Okay. Okay na. Basta guys. Basta. Porting ko tasa. Pero basic lang. Ato tilakaw bisig piso og gikuida porting ang hawa. Muna lugsong dari sa kanyo, bridge. Mga kay landong makabuhay ta.
Basic ra kayo pre, basic. Pero sakto sa gaabot sa itong ginawa. Ah! Uhaw ay, wag ito puti uhaw. Tiawa. Okay ram na, bisa barato ho tag bisikleta oh. Okay, may takob. Nag-ayo ko. Ambot lang ay sa nag-ayo ni Probida atong tuhan na. Wag giuli. Wag giuli takob. Abno-abno ito tuhan na. Wala siya paanan ritual. Yung bris padong dito sa may Pacific Mall na. Kanito Pacific Mall. Kana diha pasaka. Boys na. Uhaw na kayo. Baway sa ta. Tuon sa taglaway. Pas-pasan lang ito uli kayo para kainom nito tubig. Dah apa dia? Alright. Santa pada ayo. Kayo uhaw na kayo. Alright, dulu lang guys. Situ bantin lang tadi ito na kayo. Putih lagi uhaw. Dagan deh. Bawah. Guys. Dulu lang guys. Dulu lang. Grabe hawa guys.